Anui a mak tewbe ga zui, pau rasam ne ra ni pui ne rangbi bui ze, anui a chu, nnam ge mbai ze, hela lam lei ze tatpat se lau bi ze, lam lei tatpat lu la ga, ze nnam ge mbai ze anui a, ki rasam de tew, heleu da, hetuai da, acheu ze tew ze anui a zui nnam ge mbai ze, kamai a zui kareume lei la, tedui tewme lei la, mai hing ze pakambiame lei la, aigum acheu ze anui, a te ge kum chum, anui India rang tew nnam mbai ze, anui hereu ze, bam bam da, mai de ga sui, gare mai du kie da, gare du numai a sui, ma surrender wang gu de lei be de, zine anui ba, ba di, anui ne kum chum India rang tew nnam gene mbai ze, hereu ze, miki lei tew, miki rasam de sa, hetuai tew, hetuai tew ra, kelum ra, benia da, anui wari ze da, chi acheu ze tew ze, nnam ge acheu mbai bam de lei, anui kareube tak ze. Ramme tewbe ramme, nnam gu saibe tewbe ramme, anui ram kelua wang ai da, wang ai dege, lei, India rang tew ra hangge tat ra de lei. Kelua, kelua, kelua gene haimena tat ra, zene bezat tâtew ra hangge. Mâ, mihî hang du ngau dai ra mak ka, kane nchumme name ra ne nggia di da, anui hî du ngau kam leu gu, ze, haimena ne, tat lei, tat lei be ze kelua zi hang du cheu ze, anui zuapat de le ra wi pezat ne, pesuitewbibe ramme ne cheu ze, kelaube dege, anui le tat lu la ku. A ra gu training de china ne tew na da, tingchu chu zene, tingami kia kakellum da, zaine mui wang zene, chi leu te, leu ketei, kaketei ne chibim ne ketei ze, keteibe degene leu tew tew ze, kei, kakellumme leu tew, tew kap gai lu ze a da. Kakellum leu tew kap gai lu dege anui ze, Sunday kaime kai da. Sunday a sui anui a, kai katingba ba lui da, katingba, katingmui, lei kuntak, zina cham dega kuntak na, kai, na kebi dege kuntak kai, kai, kai. Acheu ze anui a cheu ra, ra gum ze gum be benia. Ti ba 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 ni ba, ra ni pu rezie da, dega, kusing ne ane a, nranam, te tu. Nranam ta ta. Ra du, nkunde tamme, nku sa da lau ne. Anui hereu sang da, na, hebi, nchai, panam, ne, hereu sang di da, ze, hebi, borume la ra wang, ai, parazam ram du salia ra tat tu lau, poi lau, anui tangkim zai gu da hereu da ze, ye, bamai kusing ne ane tat. Nranam. Ai gu lang bam, bam ka. I wang rai lang, be ge, nrai chak ge bam mai rai da, nrai chak ge bam, bam, bam ta di chi, zene, pechang ge, nrai chak ge bam ta di, zene, beren, mâ, berene ge, bam ga dai da, ani, berene pa kai dai, berene ge, bam mai, bam, bam lu de, peria, tew ka de ke, berene mâ lui, neram kangkeu gua, berene mâ lui, neram kangkeu dai, bam dai, nai kua ba ke, bam, neram gu lang ge, nai mi kua ba ke, anui chi, anui bam da, chi bam mai, bam mai lu de, chipaî ne, pe hang mi de lei, nui du, bi dege, pelui lang a ze keluam du le ze tew reu da, anui a chai ze, chai da kane, chai ma le du, anui keluam du tew reu da ke lei, tai du ke lei, chine mui chang a ne, Buipi ra lang, buipi ra lang tew kap gai lu, pa hang, barede hang dai. Barede, cheine tingai pui kena mi kum de lu, me, peilua me tat ti tat dai. Peilua me kau ki e bam mai, bam bam ze, bam bam lu sine, ba pat dai. I da tung ze, ti de, zame, same, zan te ra, takam da, me ku bi takam di, ba, tamang bi nia, tung ze, te, kelaki, kelaki, bam de, de, na kam de la, masang de, kele, mi ki ki lam ta du kele, ta ti ze ba.